badan kawat melaksanakan hal-hal yang seperti ini setiap tahunnya, setahun 2 kali lah di wadah kita. Nah jadi ulun tong perlu ingat lawan pian seberataan ini badal kayaknya bisa kada ingat di akhir acara ulun kada sarwani pian badal ulun sakit dintuhut bertambah ulun kena. Jadi ulun sampaikan bedahulu nih nah sebelum akhir acara bisa kada ingat nih bang badal dari Ampal Durahman nih orangnya nah besaruan di Kampung Tengah RT 2 mengundang sampian seberataan yang hadir di sini ataupun yang masih di rumah kami undang sarumahan sekeluargaan pada hari Minggu ini tanggal 1 mengadakan acara Maulid di Kampung Tengah RT 2. Nah jadi sampian yang di sini sudah ulun sarwani sudah ulun undang baik yang di rumah sampai di mana suara ulun ini sampean mendengar nah itu dapat saruan dapat undangan sudah pian lah tampoli ulun ingat pada hari Minggu tanggal 1 di Kampung Tengah Balai Sapi yalah nah sapi ya situ pulang hati-hati aja lah daging seorang Jepang parai tarosna. Jadi itulah yang dapat kami sampaikan pada kesempatan hari ini karena terkumpul kita menjadi satu di sini mudah-mudahan kita mengharapkan satu yang kita harapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala terhadap perbuatan kita pada apapun tujuan kita yang bagus hanya mengharapkan keridhaan Allah semata-mata mudah-mudahan kita diridhai seberataan. Untuk acara yang selanjutnya yaitu sebelum kita memasuki acara inti acaranya ceramah yang kita nantikan pada hari ini acara inti sebelum itu kami mintakan dengan rasa penuh hormat kepada saudara kita Guru Yusran untuk pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran kepada Guru Yusran waktu di tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad sadaqallahu rasulahur ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjidal haram insya'allahu aminin. Insya'allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang mana yang dibacakan oleh saudara kita Guru Yusran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala yang berlipat ganda kepada orang yang membacanya dan kita yang hadir mendengarkannya. Untuk memasuki acara inti acara kita pada hari ini, yaitu ceramah ataupun tausiah yang mana sebentar lagi akan disampaikan oleh yang mulia guru kita, guru asak deh tapi nyaman nyambat ngaran silin ulun nah Bapak Lani, nah kayak aja nah Bapak Lani guru kita sebretaan sakampungan sangsang sampai Sungai Karoh sana.
Sebentar lagi beliau akan membacakan ataupun ceramah. Jadi sebelum beliau menyampaikan, kita ulun mengingat aja agar bisa mendengarkan dengan khusyuk apa yang disampaikan Sidin. Semoga kita mendapatkan keridhaan Allah, mendapatkan ilmu pada hari ini, berkah untuk kita, untuk keluarga kita. Kepada yang mulia, waktu di tempat dipersilakan. Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang ulun muliakan Abang Habib Ibrahim bin Habib Masyhurin Al-Idrus, yang alhamdulillah ada berhadir di masjid kita ini, dan para habib yang mungkin akan melihat sini, ada di sinilah. Kalau ada Habib Yusuf, sini Muhammad Yusuf lah. Mudah-mudahan abang kita ini betah di kampung kita. Yang ulun hormati Bapak Kepala Desa yang alhamdulillah berhadir, dan yang ulun hormati Bapak Kepala Desa yang dahulu, Bapak wabil khusus Bapak guru-guru agama, Bapak Guru Samsudin, Bapak Yusran, dan guru-guru agama yang lain yang mungkin tidak dapat ulun sebutkan nama beliau masing-masing, namun tidak mengurangi rasa hormat ulun. Wabil khusus yang terhormat Bapak Haji Jubaili sebagai kepala sekolah SD kita yang dahulu, Bapak Guru Haji Jubaili banyak jasa sidin lah mendidik anak-anak kita. Bapak Kepala Sekolah Bapak Muhammad Haryanto dari SD Eka Cipta yang ulun hormati. Terusus buat Bapak Rusnadi, guru agama di SD kita, guru-guru SD Sangsang dan guru SD Eka Cipta yang berhadir di tempat ini, karena beliau guru-guru kita inilah yang memberikan teladan kepada anak-anak kita, sehingga anak-anak kita mempunyai akhlak, pengetahuan, dan lain-lainnya. Karena guru-guru yang bisa mengajar ini, kata Sidina Ali, aku sanggup jadi budak seorang guru yang melajari satu huruf saja. Sedangkan anak kita ini 45 tahun belajar lawan guru ya, kalau jadi bisa bana mengatulahi bila
kurang rasa adab kita atau hormat kita kepada guru-guru yang mengajari anak-anak kita. Paling kada kita mengucapkan terima kasih kepada beliau. Nah, karena terbentuknya akhlak seorang anak itu adalah dari pengetahuan yang didapatnya. Al ilmu imamul amal. Jadi ilmu itu imamnya sebuah perilaku, pekerjaan. Sebagaimana banyak ilmunya, seperti itulah perilakunya. Jadi banyak ilmu bagus juga perilakunya. Itu toh. Itu tidak bisa didapat kalau tanpa seorang guru. Nah, Bapak-bapak, hadirin hadirat yang hadir di masjid ini, yang ulun hormati ibu-ibu, adik-adik sekalian, mudah-mudahan pada hari ini kita mendapat rahmat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ulun sekedar mengingatkan bagi anak-anak kita, karena kita tempatnya ini di masjid, alangkah baiknya kalau kita berniat i'tikaf. Kalau anak-anak ulun ada yang kada ingat baik i'tikaf di masjid lah. Jadi anak-anak bapak lah, giringi bapak di hati aja supaya kita dapat pahala selama duduk di masjid. Nya bisa benar kak anaknya kada ingat i'tikaf bada di masjid lah. Cobalah giringin lah di hati, sahjaku beriktikaf pada ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Nah, jadi selama kita duduk di masjid, alhamdulillah kita akan dinilai berpahala aja karena kita berniat. Di sini karena ini jarabah terus kumpul bulan Maulid nih, bulan salawat, kita diperbanyak membaca salawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu ada bahwasanya di dalam kitab ini, yaitu yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Asim, meriwayatkan, ala ukhbirukum bi abkhalin nas, qalu bala ya Rasulullah, qala man dzukirtu indahu falam yusalli alayya fadzalika abkhalun nas. Ini hadis betapa pentingnya, betapa besarnya nama Nabi kita ini, dan betapa pentingnya salawat itu. Ujar Nabi kita, maukah aku jelaskan tentang orang yang paling kikir, orang yang paling kikir di dunia ini, paling pelit, bahasa kitanya paling pemalar. Beliau bersabda, ialah orang yang apabila namaku disebut di hadapannya, ngaran Nabi kita nih, nang jadi kita kawa bi Islam, bi iman ini kan kada gampangan lah, disebut di hadapan kita ngaran Nabi ini kita dengar, tetapi ia lalai. Hati lalai itu kada menyahuti berselawat kepadaku, itulah orang yang paling kikir. Jadi disambati Nabi, orang yang paling kikir, yang paling bakhil adalah orang yang ketika disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mulutnya barat, kada kawa menyahuti. Itu paling kikir. Kalau kikir ini menurut di sebuah hadis adalah orang yang jauh pada Allah. Jadi orang yang dijauhi Allah itu adalah orang kikir. Orang yang dijauhi manusia, orang yang kikir. Orang yang jauh dengan
surga itu orang kikir. Orang yang jauh orang yang dekat dengan neraka itu orang yang kikir. Nah, jadi jauh lawan Allah, kada disukai Allah orang kikir nek. Jauh dengan manusia kada ketuju juga. Jauh dengan surga, ada harapan diterima surga itu. Bahkan ada riwayat surga itu bertulisan tidak menerima orang kikir. Dan dekat dengan neraka. Tapi kita kada usah memadahkan orang normal itu parak benar neraka jegurani, jangan gitu kita lah. Kayak orang pamalar ini di hadis Nabi orang yang parak lawan neraka. Mudah-mudahan Allah mengosongkan sifat kita nih itu. Nah, ada status turun baca lah. Tanda orang mabrur naik haji itu ada beliau ini sini yang mengirim lah. Tanda orang naik haji itu mabrur, ibadahnya diterima, bila datang Makkah katujuh beri makan orang. Itu pemurah orang tuh, itu parak lawan surganya tuh. Jadi melihat orang nang naik haji itu dia bulik, tatap aja pemalarnya, itu petanda. Orang kada menyambati orang lah, itu memang kayak itu tulisannya. Itu pertanda bahwasanya hajinya di sana kada diterima. Itu keterangan guru Bahran Jamil. Kalau pian hendak menakoni lah sedikit. Siapa yang datang Makkah ini bukan yang itu ulun takoni lah. Kalau mau titi jawabannya jawab ini kiau ini jawab aku jangan makan. Nah itu yang lah. Mudah-mudahan kita dijauhkan sifat itulah. Bakhil ngarannya itu orang yang dibenci Allah Ta'ala. Nah bila ngaran Nabi ini kita sebut, ada orang menyebut kita kada menyahuti, kita masuk orang yang tadi jauh lawan surga, parak lawan neraka. Coba sekali dulu lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berarti semua ini kita kada hendak parak lawan neraka. Mudah-mudahanlah kita dimasukkan Allah ke dalam surga. Baru melawas sudah menyinggung di orang. Jadi sholawat ini sangat penting karena ada firman Allah yang sering kita dengar, kita baca. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gitu loh. Bahwasanya Allah bersalawat. Nah, innallaha wa malaikatahu, bahwasanya Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi, yaitu kepada Nabi Muhammad. Allah bersalawat kepada Nabi Muhammad dan malaikatnya bersalawat. Sedikit dulu kita arahnya ke situlah. Kenapa? Kalau Allah itu bersalawat kepada Nabi, malaikat bersalawat, betapa mulianya Nabi kita nih. Gitu tuh isinya nih lah. Nah, tapi dalam kalimat itu, dalam Al-Quran itu berbuat inna. Kalimat inna ini artinya sesungguhnya. Artinya itu kan himmat benar Allah Ta'ala ini menyuruh benar lawan kita. Inna sesungguhnya. Jangan ini aja nah. Allahu wal malaikatu, bermula Allah dan malaikat, yusalluna 'alan nabi, bersalawat Allah dan kepada Nabi. Itu kan ada berbuat ini nih. Tapi walau kada berbuat ina, namun Allah yang bersalawat harat lagi dua masih. Ini samana Allah berbuat ina pulang. Ayo. Sebenarnya Allah itu kada memakai ina itu kim. Allah bersalawat, Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi itu sudah harat. Karena Allah yang bersalawat, Allah yang menjadikan kita bersalawat kepada Nabi. Dibuat isidin pulang inna sesungguhnya isidin. Nah ya betul. Berarti mengajak kita nang ada ini bersalawat kayak itu nah. Kemudian jangan yang mudah kayak maha suci Allah lah, jangan yang mudah kalimat itu inna itu sesungguhnya. Nah, cuma di ujungnya itu ada ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang nang beriman. Nang disuruh Allah di situ orang nang bersalawat tuh orang nang beriman aja.
Beiman, arti beiman itu orang nang percaya dengan Allah, orang nang percaya dengan malaikat, orang nang percaya dengan surga, orang nang percaya dengan pahala, karena benda itu tidak dilihat, hanya diyakini, andakannya di hati. Amun kita bujur-bujur beriman, percaya lawan pahala, percaya lawan rahmat, percaya lawan berakah, pasti membaca salawat. Karena apa? Di situ ya ayyuhalladzina amanu, nang disuruh tahu beriman aja. Tapi mun kadang baca salawat Bang Pak, itu kadone nyambet ulun kalau tersinggung di orang gitu. Jadi nang membaca salawat itu pasti orang beriman, karena inya meyakini akan adanya rahmat Allah itu. Nah, mudah-mudahan kita tergolong orang nang Kenapa jadi kayak itu? Nah, itu adalah nilai salawat daripada kemuliaan Nabi kita ini. Nah, kan kita di sini ada perlu berpindah kitabnya, pindah ke sini, pindah ke situ supaya pengandannya lebih diberi paham oleh Allah kita inilah. Nah, sallu alayya fa inna salata alayya kafaratun lakum wa zakatun faman shalla alayya salatan sallallahu alaihi asra. Maksudnya ujar Nabi, berselawatlah kalian kepadaku karena salawat kalian padaku dapat menjadi penebus dosa. Dan kan dosa ini barang gaib, kalau kita beriman percaya itu ya kalau. Nah, dan pensucian bagi kalian, kalau dosa terhapus kita alhamdulillah tersuci berkat salawat. Siapa yang bersalawat kepadaku 1 kali, ujar Nabi kita, niscaya Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Nah, coba jadi kita membaca nih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita membaca nih, itu Allah akan membalas kita nih 10 rahmatnya kepada kita. Kenapa jadi disambat 10? Siapa nang kawa menghitung rahmat Allah tuh? Sebenarnya salawat itu tidak bisa dihitung, karena Allah nang berikan rahmat. Siapa yang menghitung? Kau mengirakan 10. Tapi kenapa tulisan di hadis ini 10? Itu hanya memberi paham kepada kita bahwasanya bila bersalawat ganal benar rahmat Allah lawan pian, beruntung benar. Lalu ditulislah 10 supaya kita nang artinya manusia biasanya bisa berpikir makna 10 tuh banyak. Ditulis 100 game situ jadi juga, cuma 10 itu lebih mudah untuk kita pahami. Karena apa? Rahmat Allah itu ganal kada nang kawa menghitungnya. Adapun kiasan 10 itu hanya bagi kita nang memadahkan maknanya banyak. Nah, itulah. Mudah-mudahan kita ini bisa kena bersemangat lah, harapan lah dengan mendengar kisah ini. Lalu ada sebagian ulama menghukumkan sholawat itu wajib hukumnya. Di mana? Yaitu Imam Syafi'i. Bilanya tahiyat akhir itu kada bersalawat, batal sembahyangnya. Karena apa? Hukumnya wajib. Dan ada sebagian ulama walaupun kada disembahyang, tapi bukan ulama memadahkan lah, ada sebagian ulama walaupun kada sembahyang bila ngaran Nabi itu sebut tetap wajib. Kenapa? Berdalil kepada yang bakhil tadi, bila kada bersalawat pasti hendak pada kelawan neraka orang tuh. Nah itu, jadi ada ulama nang tekanas lagi bila ngaran Nabi disebut bahwasanya wajib di sini bersalawat juga. Kenapa? Karena dengan ancaman tadi, bila orang ada itu bakhil itu nah orang nang para kawan neraka. Nah, jadi kita kan
Mun pengertian kita orang kampung nih, ayo salawat teh aku kedua ini parak naraka. Tapi bukan berarti ulun memadahkan itu wajib bagi kita. Ini ada ulama sebagian mewajibkan karena bila kada bersalawat parak lawan neraka. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, itulah. Nah, jadi tadi rahmat Allah tadi kadakawa dihitung. Jadi bahwasanya kalimat inna itu tadi menyatakan sungguh, berarti Allah ini menyuruh benar lawan kita untuk bersalawat. Jadi bilanya Allah ini itu kan balasannya, nah kalau dibalas Allah sini tadi dibalas Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Nah, niscaya Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Allah itu bila kita sekali bersalawat, Allah akan membalas kepada kita ini rahmat, barakah, macam-macam. Ujar abah guru sekumpul kada usah 10 sabut tinggi merahmat Allah itu pada kita buntung deh hidup. Nah, beto. Jadi kita disuruh bersalawat karena ada tekanan inna tadi, artinya suruhan yang bersangatan mengajak, bukan memaksa. Allah Ta'ala mengajak kita bila hendak buntung banyaknya salawat itu toh. Nah, jadi di situ kan tertulis innallaha wa malaikatahu, bahwasanya Allah dan malaikatnya bersalawat. Kada ada lagi Allah menyebutkan makhluk lain bermalaikat itu di bawahnya. Jadi bila orang ini bersalawat, tergolonglah termasuk ya akan jenis orang nang bersalawat tadi, yaitu malaikat. Diangkat derajat orang nang bersalawat tadi, karena ia tergolong orang nang menyamai perintah Allah, menjalankan sama kayak menyamai tugas malaikat nang selalu bersalawat. Apanya? Yang tugas malaikat yang bersalawat kepada Nabi. Nah, jadi bila kita bersalawat berarti kita digolongkan, dinaikkan artinya dinaikkan pada kehidupan dunia ini, baik rezekinya, wibawanya dan lain-lainnya diberi Allah. Karena ia tergolong orang yang mampu membaca salawat, ya orang yang mampu artinya diringankan lidahnya, dan ialah orang-orang yang beruntung karena lidahnya membaca salawat. Artinya naik derajat orang tuh, pengaruhnya, wibawanya, rezekinya mudah. Nah, itulah. Jadi innallaha wa malaikatahu, sampai malaikat saja kalau ada Allah telah memisalkan yang lain karena kemuliaan Nabi kita. Permisalan itu sampai malaikat. Jadi bila orang ini mampu membaca salawat, naiklah derajatnya. Tergolong orang-orang yang mudah membaca salawat. Tapi bukan manusia yang dijadikan malaikat, kada. Artinya derajatnya naik menjadi barakah hidupnya. Karena ia tergolong daripada orang-orang yang mampu menjalankan perintah Allah membaca salawat. Mudah-mudahan bisa dipahamlah nih ya. Ulun juga. Kalau dia ngalih ulun memahamkan kayak itu pang kemampuannya nih lah yang diberi Allah nih. Nah, jadi bahwasanya yang diajak tadi orang beriman yang percaya dengan pahala. Nah, itu di sini Allah menyuruh, di hadis lain ada berselawatlah kepada Nabi itu dengan yang bagus gitu. Kalau kita sadar siapa kita nih baik batin zahir selalu memiliki kekurangan, selalu memiliki kesalahan. Nah, jadi gini, selalu memiliki kekurangan, selalu memiliki kesalahan. Jadi hakikatnya ini berbicara kepada keaslian salawat. Ya Allah Ta'ala bersalawatlah kepada Nabi. Apa? Kalaunya salam Nabi ada malajari kita. Dimana karena Nabi pernah Isra Mi'raj diajari oleh Allah,
dilajari kepada umatnya bahwa assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Itu salam Allah kepada Nabi Muhammad. Ada kita. Tapi kalau selawat kita kadang menemukan kayak apa salawat ke Nabi itu? Pian panah lah. Kada lalu Rasulullah memadahkan cara bersalawat ke Nabi itu Allahumma sholli, ya Allah sampaikanlah salawat. Artinya coba Allahumma sholli ala, Allahumma ya Allah, itu hakikat sebujurnya ya Allah. Dalam artinya nih biar aja yang bersalawat lawan Rasulullah, karena ulun kalau pina ngaran banyak salah, jadi pian aja yang sesuai. Nah, jadi pian aja yang bersalawat lawan Rasulullah. Nah, jadi apa? Jadi makanya kita bila bersalawat itu Allahumma ya Allah, Allahumma sholli, sampaikan salawat, artinya berilah Nabi Muhammad itu rahmat, barakah, macam-macam. Pian yang memberi amun ulun nang apa ada daya. Nah, itu isinya. Jadi makanya Allahumma ya Allah pian aja. Nah, nang kaya itulah. Jadi bila kita bersalawat, nang memberikan salawat kepada Nabi itu kita memohon kepada Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma sholli ala, pian aja nang bersalawat. Itu maknanya sebujurnya. Pian aja bersalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kepada Nabi Muhammad. Lalu apa ya Allah? Allah selalu meninggikan derajat Nabi kita ini. Karena nang bersalawat itu Allah kepada Nabi. Itu hakikat sebujurnya. Belum habis lagi inilah ini separuh aja nih bahaya bisa jadi Tuhan ini. Nih, iya nih kita tuntungakan lah supaya jangan salah. Boleh enggak aku Allah Taala aja. Maaf lah ini lain itulah. Jadi Allahumma, jadi pian aja nama bersalawat. Jadi bila Allah itu bersalawat kepada Nabi, maka derajat Nabi ini selalu tinggi rahmatnya, barakahnya, macam-macamnya. Karena yang sebenarnya bila kita membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ya Allah pian aja nang bersalawat. Karena Allah aja nang kau memberi rahmat lawan Nabi itu, Allah aja nang kau memberi barakah. Kita tahu lah, kada kawa lawan jom kita kurang adab jadinya juga. Ya kalau ada memiliki kekuasaan juga rahmat barakah kada beisi kita. Lalu bacaan salawat Allahumma sholli ala. Nah, lalu Allah ini bila memberi salawat kepada Nabi ini meninggikan derajat Nabi tidak henti-hentinya. Tidak hentinya Allah ini bersalawat kepada Nabi. Maka derajat Nabi itu selalu tinggi. Dan hebatnya salawat ini bila kita baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, hebatnya salawat ini tidak ada hukuman riya kada mau. Karena apa? Hakikatnya yang bersalawat itu Allah kepada Nabi. Mana ada hukumnya Allah itu? Anda siapa yang menghukum? Kada ada. Nah, maka itu hebatnya salawat ini. Bila kita membaca kada betah pahalanya hilang. Karena nang bersalawat kepada Nabi itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Mak tinggi banan nih guru. Kada ini sewajarnya nang kayak itu kita bersalah. Coba. Sholawatullahi takasya. Nah, bermula salawat Allah kalau. Pian kayak mana aja membawa pasti Allah nang bersalawat kepada Nabi. Coba Pak Yus nang salawat menentang sakian. Salawatullahi taghsha ashrafar rusulil ataib wa ta'ummul ala jam'an abadan nurul kawakib salawatullah taghsha ashrafar rusulil ataib wa
Itu kan salawatullah, salawatnya Allah. Kadang kita ambil itu. Lalu pang karena kemurahan Allah, nah itu lain lagi kisahnya. Karena kemurahan Allah lalu dinamai kita nang bersalawat. Namun hakikatnya sebujurnya nang memberi rahmat kepada Allah itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bebas itu. Kadang kau menilai Allah Ta'ala nih. Allah Ta'ala itulah. Nah, jadi japian Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu derajat Nabi selalu tinggi. Lalu dikatakan kita bersalawat. Cuma untungnya pulang toh ke bagi lawan kita, bila kita sekali kita dapat 2 rahmat Allah tuh 10 kali. Ganal-ganal, nah itu yang membuat kita bangun. Lalu kita banyak sehari dapat 100, tapi hakikatnya kita tahu nang bersalawat lawan Nabi itu. Makanya pernah ditakoni malaikat. Ada malaikat kalau kada salah itu bisa menghitung titik hujan. Ayo pian, berapa titik hujan? Sesangsang ya kalau menghitung kita ya, kalau ada nang malaikat kawa cuma ditakonnya menghitung mana pang pahala salawat kada kawa. Karena salawat Allah kepada Nabi itu kada nang kawa menghitungnya. Nah, jadi kita mudah-mudahan dengan dengan pengetahuan ini yang kita ketahui ini, kita baca salawat itu himung kita, nah karena kita akan selalu dapat rahmat Allah. Nang rahmat Allah itu tidak ada batasnya. Sudahnya kepada Nabi selalu tinggi derajatnya, kepada kita beruntung dunia akhirat. Habis saya kisahnya sudah. Nah itu ampihan. Itu guru kehendakan ampih misalnya itu. Nah, jadi sudah paham pian kalau. Jadi bila pian membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Nah, itu Allah bersalawat kepada Nabi dan kita dapat rahmat dari Allah itu 10 dalam hitungan kita. Namun itu supaya kita paham aja, tadi kita ulangi itulah. Nah, mudah-mudahan dengan mendengar ini kita selalu himung bersalawatnya hati himung. Nah, karena selalu dapat rahmat Allah SWT. Dan bagi kita umur nang sudah hampir ngarannya, kalau dihitung umur kita ini dibandingkan dengan Abah Guru Juhdi 47 sijin diwapatakan pian 50 bonus sudah pian termasuk ulun juga ulun 50 umur. Nah, bonus dia sebenarnya kalau dihitung 47 itu ketetapan kita harus meninggal menggiring gitu contohnya, maka kita ini bonus saja lagi. Kalau kawan Nabi ya 63, ada yang 70 bonus juga sih. Jadi semakin tua semakin bapak lawan kubur. Karena kalau dihindari lagi nih itu lawan kubur ini makin parah. Jadi walhasil kayak apa dia pian mengaliknya, sadar kada sadar kita ini kasar guruan ini sepalih lah ada kasar. Sadar kada sadar kalian tambahannya bila umur itu sudah 40 lebih 50 lebih itu parak bana lawan kubur. Jadi sisa aja lagi, sisa ini kayaknya nang kaya kita menghormati nang baik umur makin berparak kitnya bing baik gitu nah apa ngarannya behimat kita menggawe nang baik behimat juga umur ini berparak kita sasah nih tatap juga umur ini berparak Paji baik dan umur berparak ini menyampaikan kita kepada kubur ini kayak ini Pak umur berparak kita karena mau baik dulu mana sampai kira-kira nah wajibilah menjalik lah ini sisa kita nih lain kayak ini tanang nih jadi kisahkan orang neraka ke surga ke biasa aja ke anak paling manakoni lawan nolon Pak di surga tuh menhendak ayam ketaki ada aja macam-macam ke anak lah kada kawas harit kada kita ngaran ke anak lah bilanya acara bamaulid nih bular mata guru mencelengi jangan bergaya nah aja guru nah itu biasa jadi kita ini sisa aja lagi mudah-mudahan dengan di sisa ini Allah memberikan kita selalu yang terbaik
Nah itu kalau kau di ada kawan di lumbar-lumbar rasa anu aja rasa anu mati ujungnya. Cuma ulun kadang kalau pang lewat tuh udah ulun citungong dia ben rasa anu mendak pian mati pian ujung anu sembalik juga ulun ditampilin. Cuma kita merasakan bahwa kita ini basasahan antara kita berbuat baik umur kita yang selalu mengiring kita dengan kematian itu. Birinya lambat tapi dulu mati itu baru buat baik. Itu kita aja memikirkannya gitu lah. Itu nah terhadap nantuha-tuha lah Pak. Sementara ini iya dulu lah. Wan. Nah pas benar sidin lah ulun kada memadahi pian gailah. Lawan ulun ini boleh dia bersahutan lah. Ya mudah-mudahan kita artinya dengan sholawat. Jadi ditakoni waktu itu almarhum guru Saman Mulia ditakoni orang apa artinya tuan guru amalan kita nang sudah Tuhan gini banyak yang baca sholawat aja jasidin banyak karena apa amalan nang lainnya ulun kadang menghinakan pian amalan nang lainnya bangun jam 3, bangun jam 4 kakarap kedinginan. Jadi amalan yang keras, yang kuat itu tapi mampu menggadah-gadah. Jadi ada amalan nang ringan yaitu membaca sholawat. Pakai nang tuha aja. Kalau kayak nang muda makin beruntung jualah. Itu nang tuha aja tadi jangan gitu tuha nang muda. Nah, jadi sholawat itu kenapa? Pian nah karamat guru almarhum guru Saman Mulia ini karamat sidin. Bila sembahyang terus sidin sujud lawas. Sujud. Jadi bepandir sidin aku nih jasidin hendak meninggal aku kaina artinya wafat aku kaina dalam keadaan sujud dan aku ingin nang melihat aku wafat itu kena berdua aja guru Salman Jalil itu Hasidin lawan Abah Guru Sukumpul dua tuh jangan ingin tahu di Sidin hebatnya pas Sidin wafat dasa berdua tuh aja nang tahu waktu sujud pemulaan sembahyang subuh kada bangun lagi itu haratnya wali lah. Nah ada Abah Guru Sukumpul kayak ini hendak meninggalnya Sidin bapadah aku di Sidin rohku nyawa kene masuk ke tubuhku aku kada tahu timbul hidup aja oleh sidin nang kita juga keluarannya kena aku katan kada tahu juga di sidin ulun pae nang anu aja berpikir dulu kita siapa dulu lah kalau hendak nang memilih-milih juga nih ya kada apa-apa pang pian berharap mudahan ya Allah lu meninggal dalam sujud kada apa-apa cuman dipadahi bedulu tolong kakawanan kena aku kehatan sujud meninggal kada kawala karena ulun panas sekali tetamui panas sekali ulun lah dia kisah bang lah ya supaya jangan dimangantok benar selalu serius benar kan ngalih itu imbah maghrib ulun diambil ini di Banjar sana ulun lah kada di sini di Banjar diambil Bakalutuk siapa orang Tamban sini lah diambil ulun Bakalutuk malam maghrib berangkat ulun anu kenapa ulun sidin anu jah modelnya anak bulik seperti itu sudah jatuh anak meninggal nih dibawa orang yang bakal otok unggat di Sungai Barito nih gelombang itu di luar tuh lah sampai sana banyak orang berkumpulan duduk kayak ulun situ ada orang tuha pian tuha benar sidin ini bisa juga sekali orang tuhane lawan ulun pas sembahyangan isya atau tuntong isya taqabbalallahu minkum ya kawan ulun nih nah di sidin bimbas ulun itu karo lagi beramalan sih kenapa kayak jam ikem taqabbalallahu minkum tadi jah nah jual salah paham kayak ini disambat sidin jadi terus nihate ulun lalu kayak tadi mbawai apa aja kita bacakan yasin ke orang nih jah mbahung juran nang garing tadi sekalinya sidin baduhulu nang garing tadi baca yasin bila-bila ya ulun dengarakannya sidin baca yasin opanya sidinnya model nang handak bulik sudah nak meninggal nih baca yasin kenapa bini sidinnya kasurupan melihat laki baca yasin jadi duduk sidin kada jadi meninggal nah karena apa sidin kehendaki meninggal hendak baca yasin padahal belum mati lagi sidin
baca Yasin sarunganan sidin bas bini kesurupan berduduk kam sidin haro kami mengapungi bini sidin tuh aja lagi kada lagi heran nih sidin waras sidin malam itu waras sidin bulik kelon bemalam jorang bemalamnya esok bulik dianjur orang ulun pulang ke kampung ulun tuh diberi orang 1000 alhamdulillah ulun punah ulun lah itu ingat benar ulun itu bukan minta banyak adalah cuma ulun dia lucu ada juga kenapa ulun sempat berduduk lagi jadi karena kalau diolah-olah lah kalau kena kawan sudah berkumpul nih Allahu Akbar aja ditutupi kawan asal tak bina aku belum mati jana itu gara-gara surang juga Bapak Allah ada nang kaya itu kada sesuai amal ibadahnya pindah wali benar begayalah ambilannya nang itu nang hilangnya salawat tadi lah dapat nang lucu tadi lah tapi mudah-mudahan nabian kena nah itu ulun mohon ampun dan maaf lah supaya pian jangan mengantuk aja ini bila sadang pian aja memadahi kayak sadang laparnya panglah ulun kalau pian sadang ulun sadang laparnya lah. Ini diriwayatkan ya habis akan dulu pian tersenyum lah kada mau masuknya nih. Ini diriwayatkan daripada Abu Naim meriwayatkan dalam kitab Hilyah Al-Hilyah bahwasanya pernah ada seorang laki-laki berpapasan dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Laki-laki itu membawa seekor kijang hasil buruannya. Tapi masih hidup kijangnya tadi. Kemudian Allah Ta'ala yang kuasa memberikan kemampuan berbicara kepada sesuatu dan menjadikan kijang itu dapat berbicara. Lalu ia berkata, wahai Rasulullah, aku mempunyai anak dan aku pula yang menyusui mereka. Ujar kijang dari Bapandir, wahai Rasulullah ulunina, artinya bahasa kita tuh tertangkap boleh pemburu nih. Cuma ulun bisi anak ulun ini nang menyusuinya. Hanya Allah kuasa lah, dikuasakan Allah. Ini di zaman Nabi Muhammad nah sedangkan saat ini mereka kelaparan. Karena ulun ini ditangkap oleh pemburu, ujar kijang tadi mengadu kepada Rasulullah, nya kelaparan nih jadi ganangan ulun nya. Nah, oleh karena itu perintahkanlah kepada orang ini nih yang membawa ulun ini agar membiarkan diriku pergi sehingga aku dapat menyusui anak-anakku. Tolong pang ya Rasulullah. Nang ampun anu ini nang menangkap ulun nah pandiriakan supaya bisa malapas ulun ini kasihan anak ulun kelaparan karena ini masih menyusuk lawan ulun tadi ditangkapnya oleh pemburu nih. Nah, setelah itu aku akan kembali lagi ujar kijang tadi amun mbah menyusui anak ulun tadi. Nah ayo ulun bebulik sini karena kijang ini keduanya mendustai Rasulullah. Akhirnya apa? Nabi SAW bertanya, bagaimana sekiranya engkau tidak kembali lagi? Ujar Nabi ini sidin kada dijual bagaya. Namun di lapas kayak apa menikam kada kembali lagi aja Nabi. Kan? Nang ampun kijang tadi kira-kira. Ya, panakon aja maka Rasulullah nih amun di lapasnya, lapas sam kijang kone. Ada ngasa manis nih. Lah ujar Nabi amonnya nang pun kijang tu gugup udah nih kira juga bang lah kira-kira nol mengingirakan amon di lapas nih bisa kada berkulik lagi sepoinya ngaran binatang mana ba akal juga dalam hati aja bang kira-kira lah ujar Nabi amonnya aku lapas bang amonnya aku pandirakan ya di lapasnya kayak apa jaminannya maksud Nabi nih. Nah kijang itu berkata, jika aku tidak kembali maka Allah mencelaku. Aku takutan lawan Allah, pasti Allah murka lawan aku.
Apa murkanya? Orang seperti orang yang apabila nama Tuhan disebut di hadapannya tetapi ia tidak berselawat kepada Tuhan. Jadi ulun takutannya ujar Kijang nih, bilanya ulun kada kembali itu ulun takutan takana laknat Allah. Laknatnya seperti adalah bilangaran pian toh disebut orang kada bersalawat. Nah itu laknatnya biar ulun dibunuh disembelih mbahnya asal ulun kada kana laknat Allah. Nah Kijang aja rela disembelih demi apa? Kada wani dengan laknat Allah tadi. Nang laknat Allah itu bila Kijang menyalahi janji sama laknatnya bila ngaran Nabi disebut kita kada bersalawat sama istilahnya celakanya nang kaya itu. Han Kijang jawani dibunuh asa jangan karena laknat Allah. Kita disebut nama Nabi kita kada bersalawat. Mana Kijang lawan kita kira-kira aratnya nih. Itu pian aja mikir akan lah. Mak guru aja menyamakan kami lawan Kijang kada kayak itu. Salah pak. Artinya daripada takutannya Kijang toh sama hukumnya kita disebut nama Nabi kita kada hendak bersalawat. Berarti kita hendak karena celaka dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lepaskanlah Kijang itu dan aku yang akan menjaminnya. Nah, ini kejar Nabi apa sakan haknya pandirnya nak itu. Bilanya kada bulik aku jaminannya aja Nabi. Nah, kayak Pak. Berarti tinggi benar derajat orang nang bilang ngaran Nabi itu disebut sampai Nabi menurun tangan gitu. Kayak Pak. Jadi bila kita mendengar ngaran Nabi, mudah-mudahan lidah kita ini dimudahkan Allah untuk menyahutnya karena itulah orang yang paling pamalar dalam hidupnya. Nungka ini mun kita apalagi diberi waktu kita kau bersalawat, masya Allah, alhamdulillah pas, insya Allah diberi Allah Taala ketenangan tuh. Pian ngaran tenang itu bukan berarti tenang itu mencukupi semua kebutuhan kita kada. Nang ngaran tenang itu kita bisa menerima apa adanya. Anak Nabi itu kayak itu sidin Qanaah. Qanaah itu anak Nabi ini lah sebagian yang kita kenal. Qanaah itu merasa puas dengan apa yang ada di hadapan. Itu Qanaah. Merasa cukup, merasa puas. Alhamdulillah. Kita empat makan udah orang ada iwak karing bakasan besukan tadi juga nih. Mie itu dingin sudah. Kalau bedadar itu dorong samut dan tahan taksidin. Alhamdulillah kita mahir asam manis segala nang mano hati gurang melihat sidin ngit di sini ada sidin mana pak piring buka samutnya deh. Nah iwak karing dari sok panggal bulama nang hilang kepalanya sudah tuh. Nah berarti buruk tuh kan. Nah ning itu sidin alhamdulillah bingung kita alhamdulillah berarti qanaah orang tuh apa tinggi benar. Karena sidin kau mengucap alhamdulillah dengan sesederhana itu. Bila kayaknya bila ulun bilang pas ada iwak karing itu biar mengucap menaring alhamdulillah. Berarti dia ulun beliau nih qanaah benar sudah. Amun kayak ini bang ada iwak artinya mie talu dadarnya besamut tadi diganda-ganda tadi sambil bermamen kada diperhatikan laki ini nah sambil napak piringin aja tahu aja tentang begewi neng kayak ini nang disorongnya kena ahlan itu kira-kira belum tahun mana kan hari hujan nang pulang nah bawa tenang bini janang bini syukur juga kada ulun habisakan tadi pian tahulah itu gas habis ayo kadada apa ulun non sih ulun kawaja pian kada ko bemasak kena paksa ulun palarakan nang ada nih dulu kada ulun habisakan ayo kadada
pian non padahakan kayu kadang-kadang nak mencari. Untung ada ditambahinnya. Pagalangan tuh benam ya. Itu hiburan aja. Kadang ada di kitabnya itulah. Jadi kalau kenaah tuh kalau kenaah itu tuh pas turue aja lagi singkungakan aja. Nah, janang ujan nang laki guru ini iya nih aja. Nah, jadi dilepas ke Nabi, kijang itu pun pergi, kemudian kembali lagi. Nah, ayo taatnya kijang nih, wani disembelih, asal jangan karena laknat. Belum kada pakai sana masalah membanam pegalangan tadi makalah. Itu lalu kijang tadi babulik dan kembali dan lalu Jibril alaihissalam turun dan berkata, wahai Nabi Muhammad, artinya Allah menyatakan salam kepada engkau dan berfirman, demi kemuliaan dan kebesaranku ya Allah, sungguh aku lebih berbalas kasih terhadap umat engkau. Nah, melebihi kasih sayang kijang ini kepada anak-anaknya, dan aku akan mengembalikan mereka kepada engkau seperti sikap kijang kembali kepada engkau. Nah, ajar Allah Ta'ala menyembah salawat nih kijang tuh nangge itu sayangnya lawan anak, aku lebih pada itu lagi ya Allah Ta'ala mengasihi umat ikam nang bersalawat. Allah mempaksakan tuh guru nyuruh baca salawat karena paksaan bang, cuma itu kita dapat rahmat dari orang yang menciptakan langit dan bumi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak apa pian senangnya hati balasan dari Allah. Ulun miti hijam dulu lah kalau pian supan menyuruh ulun Mbak Ampi. Jam berapa? Cukup pada. Nah, kalau kekanakan cukup taruh pian. Cukup laparnya lah. Bapak game sama dia juga. Nah, mudah-mudahan itu bisa membuat kita artinya lebih semangat dalam baca salawat. Kada gampangan kita dapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Rasul. Pian untung benar atau lah. Balik pulang guru tuh aja, ada sekonang lain kes. Aja sebutin lagi nalim ini, ayo lo bertahan aja sudah. Kaut lah bu lah, kaut dah nasinya ayamnya dah. Nih mbah ini, mun juga ingat beliau tampilnya. Ini ada sebutin kisah lagi bahwasanya pernah ada seorang laki-laki meninggal dunia dengan meninggalkan harta 2 orang putra dan 3 helai rambut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rambut 3 buting, rambut Nabi nih. Harta juga banyak karena orang begaduh rambut Nabi nih lah. Asal hati aja baik, rambut Nabi nih tuh insya Allah berkah hidupnya. Nah, meninggal dunia dengan meninggalkan harta dan 2 orang putra, 3 helai rambut Rasulullah. Kemudian dibagilah harta itu menjadi 2 bagian dan juga 2 buah helai rambut tersebut. Lalu tersisa sehelai rambut. Kemudian kakaknya meminta agar rambut itu diputus menjadi 2 bagian. Ya kan meninggal abahnya nih, tertinggal harta, bagi 2 harta dulu. Lalu tertinggal rambut Nabi 3 helai. Nah, bagi 11 orang, tertinggal 11. Nah. Tetapi adiknya menolak karena penghormatan kepada Rasulullah SAW. Ulun kayak kedewani menatak nih ini rambut Nabi juran tuh, kedewani. Nah, lalu kakaknya nang menyuruh membagi rambut Nabi tadi. Bagaimana sekiranya aku tukar ketiga helai rambut itu dengan seluruh harta engkau? Ini aja nah. Itu kan harta banyak nih. Ambil rambut ini, harta ikam nang bagian tuh. Kayak aku. Pakai aku. Nah, nih. Kan rambut Nabi ini bukan sesuatu dilihat dengan mata ya. Kalau artinya berkeramat
Tetapi dengan keyakinan rambut ini yakin, artinya beriman tadi, rambut Nabi ini dalam keyakinannya penuh berkah, kalah harta tuh. Itu dalam hati adiknya tadi. Nah, adiknya menjawab, baik, ambil habian harta ulun tuh. Ulun baik menyayangi ini, menyayangi rambut Nabi ini, kenapa Pak ulun ambil depian? Karena kakaknya ini tergoda dengan barang yang nampak dengan mata, ada nilainya. Kalau nang ading tadi kadada di dunia ini balasannya yakin ini membawa berkah, walaupun aku kada melihat asalnya nih kejadiannya kena apa, akhirnya ditulunglah harta tadi. Kemudian adiknya menempatkan 3 helai rambut itu ke dalam saku bajunya, buat artinya nih anu tadi apa, ketiganya diserahkan kakaknya, maaf tadi ulun salah kisah, ketiganya kakaknya sebuting-buting kada lagi, cuma harta tadi tahurannya semuanya hikam ya aja, maaf kailah tangan ulun gini. Nah, semuanya rambut Rasulullah 3 bilah tadi diambil oleh adiknya, cuma hartanya anu kakaknya itu bisa menghendaki harta itu tadi, ayo aja. Sama nang kayak orang menggaduh kuitan juga, ada nang pinanang harat ban itu tukang jualnya, tukang gaduhnya nang mana kan sia-sia itu menyinggung Pak sepali. Cuma nang ading ini tahu menggaduh kuitan penuh berkah, tahu digaduhnya itu ulun Pak kayak itu salah pulang ulun lah. Nah, akhirnya apa? Diambillah rambut Rasulullah tadi, diserahkan harta, kada berharta adiknya nang ading tadi. Lalu dibuat di kantong baju, dilihatnya. Ia sering mengeluarkannya dari sakunya, memandang lalu bersalawat kepada Nabi. Nah, ini hebatnya, rambut tadi membawa ingatannya kepada Rasulullah. Kadang nang hatinya orang bersalawat, tapi rambut tadi mengajak hatinya untuk bersalawat. Itu hebatnya. Kalau harta tadi hayal nang kakak tadi kada bersalawat lagi, karena orang nang mendekat akan mengingat Rasulullah itu sudah hilang kawadah adingnya. Lalu bila melihat rambut itu, cium, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, simpan pulang. Padanya hapian nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, itulah. Cuma itu kayak itu taruhnya. Ini kada orang bersalawat, rambut itu yang membuat hatinya tergugah bersalawat, simpannya. Nah, setelah beberapa tahun kemudian hartanya menjadi semakin banyak, sedangkan harta kakaknya berkurang terus menerus hingga hampir habis. Sekalinya nang ading tadi akibat melihat rambut tadi dan bacaan salawat tadi, bertambah hartanya nang ading tadi, berduit pada nang kakak tadi napa? Karena kada ada pancingan untuk bersalawat kepada Nabi, berkuranglah harta. Nah. Lalu hingga hampir habis ketika adiknya wafat, ada orang soleh melihat melalui mimpi, dan dalam mimpi itu ia pun melihat Rasulullah bersabda kepadanya. Jadi meninggal nang ading dari nang sugih nang bisa rambut Rasulullah tadi. Sekalinya pas meninggal ada orang bermimpi bertemu Rasulullah, katakan kepada masyarakat bahwa setiap yang merasa mempunyai hajat kepada Allah, hendaklah ia mendatangi kubur si fulan nang bersalawat atas melihat rambut Nabi tadi. Jadi orang nang ketujuh bersalawat ini diberi Allah Ta'ala sidin nang anu tadi nang mengikuti rambut Nabi tadi ketujuh bersalawat itu menjadi bakaramat, dan bila ada hajat ya Rasulullah tolong aja masyarakat sini jarah ke situ. Gara-gara salawat itu. Nah, lalu memohonlah hajatnya kepada Allah. Datangi kubur situ, berdoa ya Allah ini tawassulnya diarah kepada orang ahli salawat. Sejak saat itu masyarakat berdatangan ke kuburannya, sehingga setiap orang yang berkendaraan apabila ia hendak melewati kubur itu, ia pun turun dari kendaraannya dan lewat dengan berjalan kaki. Daripada hebatnya nih, orang sudah wafat, orang aneh itu kuburan anu jenang ahli
ahli salawat tuh kedua ini kita balaju-laju di sini turun mun bakuda tuh turun nah petalolah nolona kada ada yang menyuruh tapi hati orang berwibawa sampai tawafatnya ya itu kayak cantung kita tuh lah sidin bersalawat sehari 10.000 menurut riwayat bisa bakal amat tuh karena nang 1.002 aja salawat lah menang 10 aku bukan menghina ulun lah tapi alhamdulillah ulun 1.000 aja pae mah ti ya itu sakane kayak cantung 10.000 ulun 10 guru aja alhamdulillah 42 bersuara nang 10 juga ayo ini yang penting bersalawat bukan ulun membanding-bandingkan lah artinya orang-orang yang mulia itu memang orang-orang yang banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ulun mohon ampun dan maaf sambil bergaya lawan pian dan ulun tidak ada ingin menyinggung-nyinggung kada dalah kada ada niat ulun gitu. Ulun ingin memikir mulai malam tadi dipaham orang juga kah ini ulun dipaham orang juga kah aku nih pandir anak alih ini memahamakannya yang ini nih namun mudah-mudahan Allah menolong kawa paham bian lah kawa jin pen baca salawat bukan bedanya rajin baca salawat berarti paham pian bila kada rajin mudahan rajin nah itu kada bah apa aja lah itulah ini kesempatan kita lah tadi pandir ulun kan orang nang toha itu cocoknya amalan salawat saja istighfar tasbih nang muda kayak itu juga kalau ingin pian bulik itu nang tuha kakak kayak dah kasih cocok nang anu membaca kayak selawat salah paham menjadinya lah jadi ulun mohon ampun dan maaf mudah-mudahan kita artinya selalu dibukakan Allah hati hidayah untuk selalu berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam karena rahmatnya tidak ada yang bisa menghitungnya mudah-mudahan ada manfaatnya mohon ampun dan maaf ulun kada lawas berceramah memang kayaknya aja nang adanya segala kekurangannya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ila ratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an salatil ashabi Rasulillah ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa jabatan qabdal maut wa rahmatan indal maut Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Taqabbalallahu minkum